Nasep hanciam le nasep siam. Leitungah tawmvei i nuntak sungin nuntak khuasak nadingin na i sem ciat hi. Tua i nasepna ah nasep siam le nasep hanciam ci-in nam nihin na khen uh hi. Nasep siam le nasep hanciam thulu tegel a kilamdanna i etkak suk nuam hi. Nasep hanciam. Nasep hanciampa. Mimal khat in ni guk sung hanciam takin sem le a zawh ding nasep khat amah guakin sem pahin a sum zon amah bekin ngah pah hi. Nasep siampa. Mimal khat in ni sagih sung hanciam takin sem le a zawh ding nasep khat pen mi thumin semin ni thum sungin hong zo in a sum zon mimal khat in seh thum suah seh khat ta in hong kihawm uh hi. Nasep hanciampa. Ama nasep ngei ahi lo, a siam luat loh nasep khat a sem dingin ni tha pia in midangte a cial ding a sum pammaihsa ahih manin ama siam nasep le a sum a ngah theih a nuntak zonna nasep nusia in ama sep ngei ahi lo, a siam loh nasep khat hanciam takin aman hong sem hi. Nasep siampa. Ama nasep ngei ahi lo le a siam luat loh nasep khat pen thaman piak dingin a semsiamte samin cial a, a nasempa ni tha dingin aman ama siam le nuntakna a pia ama nasep pen mah sepsuakna tawh hong zonsak hi. Hih a tunga nasem mi nihte kilamdang hiam ensuk kik ni. Nasep hanciampa in ama sep ngei loh le ama siam loh nasep khat ni tha piak ding pammaih a sakna tawh ama sep ngei le ama siam nasep nusia in hanciam takin sem hi. Ama sep ngei le ama siam nasep ahi lo, ama siam nasep hi lo ahih manin khatna ah a siamte zahin hong hoih lo pah hi. Nihna ah a siam le a sem ngeite zahin hong manlang lo pah hi. Thumna ah a siam le a sem ngeite sangin lungsim pumpi hong gimzaw hi. Lina, a siam le a sem ngeite zahin manlang lo ahih manin a ni tha mahmah zong hong sumzaw hi. Nasep siampa in ama nasep ngei loh le ama siam loh nasep khat ahih manin a sem siam le a sem ngei zelte hong cialin aman ama siam le ama nasep ngei mah hong sem hi. A siam le a sem ngeite sawl ahih manin khatna ah hong hoih sitset pah hi. Nihna, hong manlang zaw pah hi. Thumna, aman ama septe mah semsuak ahih manin lungsim pumpi gimzaw tuan lo hi. Lina, ama siam le ama sep ngeite mah semsuak ahih manin a ni tha cialpa ni tha ding ngahsakin ama mimal ading mahmah zong hong cian lai hi. Hih lai a sim khatte in tu laitak lianin kei nasep hanciam khat ka hiam, nasep siam khat ka hiam cih i kidot ding le mailamah nasep hanciam le nasep siam koi zaw ut ka hiam cih i lungngaih ding ka deih hi.